Aso lulu manuia lo tātou o tanu o le nei fwoi whaopoponga o Tala mai Sāmoa, e o se mai ele whaafonga. E ono ni vaenga au tū o whaamanino e se pepo whaamtalanga mai le ofisa o le pālemia. O whaamanino mai ei mafuanga o lo whaavai ei e le fina ngalo le fionga le teitai o le atunu, le laudu le male topala te vau fosi, e afuai le tatau o le whaatu wina se ofisa o Sāmoa i te tonu o le atunu o Israelu. Le e manatu le fionga le pālemia, e te tawai o na whaia se so tanga wāwāla la tama Sāmoa. Whai lo le pepo whaamtalanga le fina ngalo le teitai o le atunu. O Israelu, e te tau o nao ina mai Yesu inga fau me to tia fau au o nanga tau wha teknolosi wha onu po nei. Ono o Israelu se tasi le o atunu i longa le lolangi atoa, e le maua e malmawalunga le viso ta inga wha teknolosi wha onu po nei. Mai matua mo mia la vai Sāmoa le la asia o le isi la asanga siri atu i le au nanga wha teknolosi e au fiai telefoni, wirelessi o televise ma le itio o penga ta wha i langi maise. Lua o le wha mapue na leo ati na e tau sotanga ma le pui pui ngole saunga le mua tau mawha mai wha mai. O isa ra elo se tasi leo atunu o lo unga lue ine i la lātou wha ato anga lunga o le toafa e whaunga i nei me to tia i mea whai wha ato anga whaona po nei. Mai o le tāwori iei o se ofiso Sāmoa Israelu, e mawai a wanoa mo le au whai whaato anga mai Israelu, e malanga mai e whaia ngia o onga whaapitoa mo le au whai whaato anga i Sāmoa, ia fo i tu ai ngāto mai. Tolu, o le pue mai leo o le tu mai ma le anga vao ia fo i tangata, e le pue ina mai lo le suawai mama, e mawhai o na tali atu swinga o le tau o ia le langi. O le vaenga lo na whae whina ngalo le fionga le teitai o le atunu, i le sootanga mai Israelu, i le tūlanga soifua malo loina, i au nanga whaafo mai. Lo na lima, o le pui pui alo le saonga le mua Sāmoa mai whesota inga tau teknolosi, ma le malu pui puia o tua oi whaavao malo. Whaate siai ma le sootanga whaapaanga whaavao malo, i le vao le malo i le malo Israelu, e mawaa ma mawhanawhana ro lātou so tanga ma Amerika, ma tunu o le atu Europa, o whaalapo putonga tau tupe lau langi, e meise o whaalapo putonga tau le pui puinga, ma so ta inga wha teknolosi whaonu po nei le lau langi. O se whedo inga wha apitoe le neiva yaso le fionga i le au mamalu le malo tutu tasi o Sāmoa, le fionga le tuia ana, ia tui malele i whano wa le toa swala vi le lua, o a fionga i sui o fono a sui to fia, le sunga le mali to mo li le lua, le fionga le tui atua tupo tam sese efi, ma le fionga i le la ulu tia ma pesone ma pusua, pa te seima le fionga le li pāle mia, le laude le mali to pala te vau fose shmet. O se feilo inga na atofa i le fionga le teitai o le atunu le fionga le li pāle mia. E lona fina ngalo, ia mawhai on faso ai, ma fetufa nai manatu, e popo waini ta ia lai manuia ai le atunu o moa tai ao. O lea wheloa inga whaapitoa na whaataunuina le maota o lana fionga le au mamalu le malo i vailele, e le tahe au lea solua. E tu mau pele fina ngalo o le sui komsena o le tanga luenga leo leo, le ia tau o Samuelu a whamasanga, e le o iai se lape le matanga luenga i le ngāiu inga le na tuuina i lunga ata, whaalawi loa swafa manuu, o i lātou na pue mai el matanga ruenga o leo i so tanga mawhala au whaasaina le aisa. O no nisi ne ye tu na ye wha ai loa, i le whailoa inga malau tu Tala. Al mako whela kan ko ngai i skula fongo ka fia i mako. Ma le whasala ungoak. Nga voi open fa masingonga. O keisi uma ia so se whainga lak whalongolongo iai. Ale wala mamale whakingo al mako ngalwenga. I le isi siwi nganga esi aku ia mako. Nga ia mauki ngoa, le mesele ave gaka. E le kaunga kama fia ia ko inga sa kula fongo ia. O le whawhika uri ngu makasi le wei kongo le kako ngu kembingei. Maor ki kilo fo ia mako. O le iei maru si anga mako, paure law enforcement kako ngu. E kaunga kwa whakingo al mako nga ruenga le menga kai. Nga ia mauki ngoa mkua le ai angi me whape kongo le ngu ngi. Le sui komsina o tanga luenga o leo, le ia tawa Samuelu a whamasanga. Wa manatu le li loia sinea, ia le ia tawa le Sir Jerry Prant, o le asili lo o na tuina tu lo le mata au pa fina wina i le whamasnonga, e whaasanga le atunu o Solomona mai la tau o lo o tua ia pea o ia,
E ne whainga pio pio, o lo masalo mia na whaatino e nai le whaai ungo le tau vanga tau salo le Pasifika, lea sa tani māloa i lea tunu o le tau sanga o mawai. Na whaamanino e lea tunu o Solomona le lato i tūlau le tau sala, o le mafua anga lea o wale a wai e le tau vanga tau salo le nei tau sanga, o lo le talitunungo ni mafua anga ia, na whaatino e le suia Sāmoa i lungo le laulau a whaamasino. Ia ai whanau noa o na o le vai atu tua i tasi fo i lava o whaapea o le mea na whaatino e lo nei tangata i le au avea ia uma ta iulu o whaamasino i le tauwanga latau sa. Ia, whaatasi ei mare tua inga i whaapea i lo i eise nea a le board, a le Miss Pacific Islands, ia. Te roa le ato e sa valia fo i lava i tu langa pe ona iai lava i tanki. Tasi tau sanga. Ia wo oso faa se lau mon tupu le lama tu e motu. O le nono te inga ia nei taita ia o move on. Ke le i fo iso mana tu le ato e langa mai le mainga ia e whanono. O na le fōlinga mai. Ma tu wai a te au ia lato whai unga le au. O le aso se fulma le tolu ma le aso se fulma le wha o le maasena fau. O le awha tau teie le isi tau vanga mo le tau salo le Pasifika, lea e tani malo ai fiti. O tala ia mai sa momo le ni aso, whamlu ia tele le tue fōwhanga la o whenga i masio tātua tino. Fasoi fuia.